Нилъеда лъалаха, хиралъаби ругел сарда руго, къоял руго. Гьеб сардаса тӀаде бачӀунеб сордо буго гьаб ШагӀбан бащалъараб сордо. Кисаги кибго какулел чагӀи рукӀуна, цо чанго чагӀи руго, Аллагьас кинаниги чагӀазул мунагьал чурараб мехалъги мунагьал чуруларел чагӀи. Гьезда гьоркьор рикӀкӀун буго гьаб, нилъее тӀаде бачӀунеб буго, ШагӀбан бащалъараб барзаялъ сордо буго, гьеб сордоялъ абун буго Аллагьас, гьадаб Бану Калбил абун чагӀазул гӀемер гӀиял ругел чагӀи рукӀун ратила, гьадол гьагъазул гӀиял гӀан гӀемер ругонаниги, киназего мунагьал чурулел, кинани халкъалде Аллагьасул рахӀмат бикьулеб мехалъ, гьеб рахӀматалда гьоркьор кколарел чагӀи рехсон руго гьадинал чагӀиха. Эбел-эмен рази гьечӀого хьвадал лъимал кирго рукӀун чагӀи руго какун. Гьел чагӀазе гьеб рахӀматалъул цӀоб гьечӀо. Эбел-эмен жинца къварид гьавулев чи, нилъеца херлъараб мехалъ эбел-инсуда гьав нужеда бичӀчӀуларо, нужеда лъаларо, абдовил абру рагӀи абун эбел-инсуда данде, эбел-инсуда данде чи кӀалъазе бегьуларо. КигӀан цӀакъав вас вугонаниги какги кӀалги бугеб, эбел-эмен разилъичӀонани, рокьовалъги гьабураб гӀамал эхеде бахунаро. Гьанже гӀемер халат гьабиларо гьелъул, кӀиабилеб гӀемерисеб гьекъолеб жоялда тӀад вугев чиги вукӀуна дов. ЛъагӀал жан цо нухалъ цо Новый год гуро гьабуларев чи ватаниги, гьагъав чи шаргӀалда рикӀкӀуна алкоголиклъун. Мудмину хамрин алгъуса, жаялда тӀадчӀи гьабулев чи гъоб толарев чи. Тезе ккола тӀад багӀараб крестги лъун тӀокӀ гьабизе гьечӀила абун, гьебмехалъ гьечӀонани гьагъаб жо тавба рикӀкӀунаро. День рождениялдаги гьекъезе ракӀалда батанани, бахӀара гьабураб мехалъ, берталъги гьекъезе ракӀалда батанани, Новый годалъ гьекъезе ракӀалда батанани, гьагъаб жо тавба рикӀкӀунаро. Гьагъав чиясул гӀамал Аллагьасе бахунаро, гъоб къабул гьабуларо. Гьагъав чиги вуго, гьагъав кинани чагӀазул рахӀмат, гурхӀел, цӀоб щолеб сардазгицин жиндие щоларев чи. Гьединго гьагъазда гьоркьов вуго дов гӀагарлъиялда гьоркьов квеш хьвадулев чиги. ГӀагарлъиялда гьоркьов квеш хьвадулев чи щив? ГӀагарлъиялда гьоркьов тӀаде-гъоркье ваккуларев. Гьебмехалъ гъозда данде ккараб мехалъ салам кьоларев, цӀех-рех гьабуларев, барщун вукӀунев чиха. Бичасул аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀагарлъиялда гьоркьов барщарав чи гъорлъ вугеб мажлисалде малаикзаби рещтӀунаро. Цо мажлисалда гьадин ракӀарараб мехалъ асхӀабзабазда гьоркьоб аварагас абун буго, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ гьечӀев чи ватанани, гьаниса вахъун нахъе а. Гьедин абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ инеги ун цо гӀолохъанчи эбелалда аскӀов, эбелалъул яцалда аскӀовеги ун гьарун буго, жинда тӀасалъугьарал цо эбелалъул яцгун цадахъ даб гьоркьор лъикӀ гьечӀого дабар-рагӀи ккун букӀун вазул. Гьебмехалъ гъо гӀолохъанчи инеги ун гьаризеги гьарун, дой эбелалъул яцалда тӀасалъугьалиги абун, рекъелги гьабун вачӀун вуго, гьадин вачӀайинха Бичасул авараг дунил абун. ГӀадамасда гьоркьоб барщизе гӀажу гьечӀо гьаб дуниял. ГӀадамазда гьоркьоб барщун, гӀадам къварид гьавизе, гӀадамазул ракӀ лъукӀизе гӀажу гьечӀо гьаб дуниял кинабго кьунаниги цадахъ. КӀарадул кваркьел кияб жоха, гьеб багьаялъул гьечӀеб жо гьеб дуниял сабаблъунщ, жеги диналъе гӀоло барщарав чи вихьизаве нужеца цо гьоркьов. Диналъе гӀолоха, дуниялалъе кебекалъе сабаблъун, хур-ахалъе сабаблъун, тӀокӀаб жоялъе гӀоло нилъ барщуларо. Бичас цо нухалъ Ибн МасгӀуд дила абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, рогьаликадаса хадуб, гъос абун буго, жодоца цо Аллагьасда гьаризе цо дугӀа бугин, гьабизе ракӀалда бугин, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ гьечӀев чи ватанани, бегьилъун ватани, нахъе айин гьанир гьоркьоса. Жодоца дугӀа гьабизехъин бугин, гӀагарлъиялда гьоркьоб лъикӀ гьечӀев чи, гӀагарлъиялда гьоркьоб силату рахӀми гьечӀев чи, гьев чиясулгун зодиб нуцӀби къан рукӀунин, гьев чи жодор гьоркьоса нахъе айилан буго дос. Гьедин жинде, гьединал хириял сардазги, гьединал Аллагьасул рахӀмат чвахулел сардазги жиндие бутӀа гьечӀев чи вуго, гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисални кутакал цӀакъ гӀемер руго. Гьеб гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀав вугев чи, гьев чиясул боцӀи-ризкъиялда баракат букӀуна, лъималазда баракат букӀуна, гӀумруялда баракат букӀуна. Дов Давуд аварагасда цадахъ вукӀун вуго цо чи, Жабраил малаик вачӀун вуго, гьев чи чамукъаласа хвезе вугев чи вугилан. Гьанже къватӀир щвараб мехалъ цо чамго заманги ун хадув вихьун вуго гъосда гъов чӀаго. А Давуд аварагас абун буго: «Я, Жабраил, дуца абун букӀана гьав чамго чи къоялъа хвезе вугин», – абун. БитӀараб бугин, хвезе вукӀанил гъов Аллагьасул хӀукмуялда. Гьанже гьагъав чи дуда аскӀоса араб мехалъ, дур вагӀзаялъухъги гӀенеккун, гьагъаб дуца абураб жоялги босун нахъе араб мехалъ, эбел-инсуда гьоркьоги гӀагарлъиялда гьоркьоги дос рекъел-маслихӀатги гьабунин, гьагъав чиясе Аллагьас гӀумруялда баракат лъунин. Гьединаб жо буго, гӀагарлъиялда гьоркьов чи лъикӀ хьвадизе ккола, тӀаде-гъоркье хьвадизе ккола, щиб хӀал бугеб цӀех-рех гьабизе ккола, барщи, чияда гьоркьоб барщи, хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб барщи какараб жо буго. Бичасул аварагасул цо хӀадис гьадинаб буго, аварагасда цо чияс цӀехан буго: «Бичасул авараг, бищун хирияб гӀамал щиб?» Чамго хӀадисал руго гьадин хирияб гӀамал рицараха. Аварагас абун буго: «Аллагьасе иман лъей». Хадуб лъикӀ гӀамал щиб? «Валлагь, силату рахӀми, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ вукӀин». Гьедин абун буго. Цо чи вачӀун вуго Бичасул аварагасухъе: «Бичасул авараг, дихъа цӀакъ кӀудияб мунагь ккана. Щиб дица гьабилеб? Тавбу, ракӀ бухӀун буго дир. Щиб дица гьабилеб? Эбел йигищин дурил?» – абун буго. «ГьечӀил», – абун буго. «Эбелалъул яц йигищ?» «Йигил», – абун буго. «Гьелда аскӀоеги ун, гьелъие кӀвараб лъикӀлъи гьабе, дур мунагь чуриялъе кафарат гьеб бугин», – абун буго. Аллагьас нилъ цоцазда гьоркьор лъикӀ гьареги, цоцазда гьоркьор берцинго хьвадизареги, цоясда барщун, цоясда хъачӀго кӀалъан, цояв лъукъун, гьеб жо гьабизегӀанси жо дуниял гуро.